Sad ćemo video snimati. Već majica unutra ona. Evo ga, slavljenika. Jedan put se slavi 80. Tako je. Jel da? Već majica. Evo ga. Evo ga. To ćemo film na internet metnuti. Da se vidi kako je to slavlje. Pa ja sam udar. To ćemo film na internet. Nije neki zove, to ti je neki splitan. Ej, glavni Mirko ovdje. Bog, ti si, a tu si. Danko treba. A kje je bio onaj mali? A? Da, dobro, ja nisam to uvagao. Čekaj samo malo. Ali sad mi je najvažnija, evo ga, moja suprica. Evo ga, da sebe, evo ga. Evo ga, daj sebe, jel sebe vidim? Jel vidite mene? Jel vidite mene? Vidimo mi tebe. Jel vidimo? Evo ga. Evo Danka, na. Sad smo svi na broju. Onaj neki rizave, ko su onaj? A dobro, dobro. Zdravko si samo čelovati. A nisam, evo ga. Bio on došao, baš onda taj lik. Evo ga, dobro je. Ja sam bio sa njim,